Min Zezi Klisi dunman'n i nun. Yɛ andɛ ng'ɔ wɛ'n, e su wa kanngan Ɲanmiɛn i ndɛ'n m'ɔ ti ndɛ mɔ ɔ ti anannganman ndɛ, ndɛ mɔ ɛ ɔ le tinmin, ndɛ mɔ ɛ kɛ e tie'n ɔ kun ɔ man e ukalɛ, ɔ man e kwlalɛ. Ndɛ sɔ'n ɔ o klikli famiɛn mun i ndɛ tre 17 yɛ e kanngan i e bobo i mma 10 su. Yɛ Eli jaso ɔli Sarɛpta. Kɛ ɔ juli klɔ'n i ti walɛ'n nun lɔ'n, nian angboti bla kun yɛ ɔ su bubu yie. Ɔ flɛli i, yɛ ɔ seli i kɛ, Ko sa nzue klowa kun blɛ min, man n nɔn. Kɛ bla'n kpɛli i wun ɔ kɔ nzue i salɛ'n, Yɛ Eli flɛli i ekun. I waan, Fa kpanwun kan tra nun blɛ min. Bla'n tɛli i su kɛ, N kan Anannganman ɔ Nyanmiɛn'n, n lɛ-man kpanwun bewa lɛ. N like nga n lɛ i'n yɛlɛ sanmlɛn kan, ɔ ti be sa bue kun. Ɔ sɛ i bo lɔ. Yɛ n lɛ ngo kaan sa sɛ mma kun nun. M bali kɛ n wa bu wie kan naan n fa kɔ tɔn sanmlɛn kaan sɔ'n naan e nin min wa'n e di kpɛkun wie'n yɛ e su minndɛ i siɛn'n niɔn. Kɛ e kanngan Ɲanmiɛn i ndɛ sɔ'n, ɔ fata kɛ e bu i akunndan. Anannganman i ndɛ'n toli Eli Kerit nzue ba'n i nuan lɔ. Anannganman bɔbɔ seli Eli kɛ ɔ jaso naan ɔ ɔ Sarɛpta. Ɔ ti cinnjin kpa kɛ e si kɛ kɛ Anannganman ko kan ndɛ'n, ndɛ sɔ'n ɔ kwlá kaciman. Sɛ e bu i kɛ Ɲanmiɛn i ndɛ'n kaci'n, nn e kwlá ɲanman su lafilɛ. Ɔ sa sin e bubu ɔ. Sanngɛ sɛ e lafi su kɛ Ɲanmiɛn ndɛ'n asiɛ'n ne sin nglo'n ne sin Ɲanmiɛn ndɛ'n ɔ sinman ɔ kaciman'n, ɔ su lafilɛ ɔ ye dan. Yɛ Eli jasoli. Ɲanmiɛn ndɛ'n se kɛ Eli kɛ ɔ ɔli Sarɛpta mɔ ɔ juli klɔ'n i tiwa lɛ'n, ɔ ko wa wun angboti bla kun. Nian, ɔ ti atrɛ ndɛ. Ɔ ti ndɛ mɔ ɔ fata kɛ e bu i angunndan. W'a juman Sarɛpta klɔ'n su lɔ, w'a kunndɛkunndɛman kɛ nian n kɛ angboti mɛn o nin. Sanngɛ Ɲanmiɛn Ndɛ'n se kɛ k'ɔ ju i tiwa lɛ'n, ɔ nian angboti bla kun yɛ. Yɛ yo. Nán trɛ ndɛ ng'ɔ wɛ ɔ Eli sɛ tiɛ man kɛ Eli ɔ nanti le tete m'ɔ ko ju Sarɛpta tiwa lɛ. Angboti bla'n kusuman ɔ juli lɛ no. Eli ɔ siman angboti bla sɔ'n. Angboti bla'n kusuman ɔ siman Eli. Yɛ ɔ sɛ be kwla tie be wan nin sɔ mɔ ɛ be ko se kɛ e ya klɔ i tiwa lɛ niɔn. Nian Anannganman i atrɛ yolɛ yɛ ɔ yo maan i sɔ like'n yoli ɔ. Man e bu ka yɛn angunndan ye. Yɛ Eli wan nian angboti bla nɛ. N siman kɛ ɔ mba, bla kusuman siman kɛ Eli mba lɛ, ɔ kun b'a ya. Ɲanmiɛn ɔ siesie be aja sɔ'n niɔn. Yɛ e kwla wun kɛ yo blɛ bɔ e lafi Zezi su mɔ e kɔ lika mun, Ɲanmiɛn siesie ɔ tinngɛ i atin. Yɛ kɛ e kanngan e kɔ e ɲrun'n, Eli kɛ ɔ si kɛ bla sɔ'n ti angboti'n, mɔ ɔ su bu yɛ ɔ kun Eli flɛli. Ɔ seli kɛ, Ko sa nzue klowa kun blɛ min man n nɔn. Eli wa bo e bo. Afin Ɲanmiɛn se kɛ maan se bla sɔ, angboti bla sɔ kɛ ɔ man ɔ like diwa. Yɛ kɛ w'a nanti mɔ w'a fɛ man nzue, sɛkɛ nzue ɔ nɔn. Yɛ bla'n yɛ min kɔn ko sa nzue. Kɛ ɔ kpɛli mɔ yɛ kɔ gueli afle kun. Iwan nian kɛ ba lɛ kɛ sɛ kɔnɛ ba fa kpanwun kan tra nun na fa blɛ min. Nian fa kpanwun kan tra nun blɛ min. Ɲanmiɛn se kɛ nian angboti bla sɔ yɛ ɔ ama ɔ like diwa. Yɛ Eli kusu man yɛ nian kɛ kɔlɛ sa nzue bla o na nzue ŋɔ nɔn nzue o kun. Sa kɛ kusu man kɛ ba fa kpanwun kan tra nun na fa blɛ min. Man di. Yɛ bla'n tɛ su sɛ? Mɛ i kanngan ye. Bla'n tɛli i su kɛ, N kan Anannganman ɔ Nyanmiɛn'n, n lɛ-man kpaun be wa lɛ. Nyanmiɛn se kɛ bla sɔ'n yɛ ɔ'a man Eli like diwa. Yɛ bla'n kusu man yɛ ɔ lɛ-man kpaun. Ɲanmiɛn su bu ato. Ɲanmiɛn bu ɔ bu ato ɛ. Nya ma nga e si sɔ kpa. Ɲanmiɛn wa bu ato. Nya bla sɔ yɛ ɔ man Eli like diwa. Yɛ Eli tuma yɛ ɔ blɛ kpaun. Bla i wan ɔ lɛ man kpaun be wa lɛ. Wasa kɛ kpaun ni e sa nu dɛ. Nya kpaun mɔ wa dun mɔ abe. Ɔ ni me sa nu. Mɔ ko trɛlɛ sa nu ko fa bla ba man Eli ɔ. Elisa sin isa isian isa sian bubu mɛ afin Anannganman koko kɛn ndɛ liɛ yɛ wa kɛn lɛ yɛ Eli kusuman ɔ se bla'n kɛ yo bla'n se Eli kɛ nian kpanwun be wa niman lɛ yɛ kɛ kɛn kɛ kɔ ɲrun'n ɔ fa ɔ ti klɛwa ekun kɛ like nga n le i'n yɛlɛ sanmlɛn kan ɔ ti be sa bue kun ɔ o sɛ i bo lɛ ɔ kun yɛ nnɛn ngo kan sa sɛ mma kun man ba ye kan kunndɛ wa na n fa n ko tɔn na e nin wa'n e di. Kpɛkun ɔ, wie'n yɛ e su minndɛ i siɛn'n niɔn. Kɛ bla'n ɔ kan ndɛ'n sa, ɔ ti ndɛ mɔ ɔ yo maan e kwla wun kɛ bla sɔ'n ɔ kwlá manman Eli like diwa. Afin i waan sanmlɛn kan ng'ɔ o i sa nun'n, ɔ nin ngo kan nga m'ɔ o i sa nun'n, w'a wɔ kɛ ɔ ko kunndɛ yie kan naan i sɔ kan nga m'ɔ o i sa nun lɔ ɔ tɔn. Naan kɛ ɔ ko tɔn'n, ɔ nin i wa b'a di. Kɛ be ko di lɛ, nin w'a wie. Like fi nyan be sa nun kun. Yɛ i siɛn'n, sanngɛ e jue ne be aminndɛ ɔ. Afin like diwa nyɛlɛ kun. Ni awe na kpɛn be su bie. Yɛ sran mɔ like nga o sa nun m'ɔ ti like diwa, ɔ juman ɔ nin i wa be ɔ juman be le nɲɔn like diwa. Ɔ ye sɛ na aofuɛ mɔ wa ba nkusuman wa kwla nya like diwa. Sakɛ yo, ma e bu angunndan kɛ nán ndɛ nga Anannganman kan kleli Eli yɛ ngɔ lɛ. Anannganman seli kɛ bla sɔ yɛ wa mɔ like diwa. Angboti bla yɛ wa mɔ like diwa. Angboti bla se kɛ nian like fi nyan sa nun. Anannganman wan angboti bla yɛ mɔ like diwa. Angboti bla yi wan like fi nyan sa nun yɛ be se. Anannganman buli ato, ɔ bu ato dɛ. Kɛ blɛ bɔ yɛ sa kekle ko tɔ e su'n, man e wla kpɛn ndɛ nga Anannganman kan kleli e'n su. Anannganman m'ɔ bo klɔ sran m'ɔ bo like kwlaa yɛ ɔ seli kɛ yo angboti bla ɔ amɔ like diwa niɔn. Ɔ ye sɛ na angboti bla sɔ'n ɔ man Eli like diwa Anannganman bɔ wa zia trɛ. Sɛ angboti bla yi man sanmlɛn kan o sa nun, ngo kan o sa nun, ɔ ti sɔ. Sakɛ i sɔ ngɔ lɛ ɔ kaciman Ɲanmiɛn i ndɛ ng'ɔ kannin'n. Ɲanmiɛn ndɛ'n ɔ jran su, yɛ Ɲanmiɛn ɔ yo maan i ndɛ'n ɔ ye nanwlɛ. Ɔ man yo blɛ bɔ kekle'n ko tɔ e su mɔ e wunman sa i saka sanlɛ'n, ma e bu i angunndan kɛ Anannganman seli sɛ. Nán ma e angunndan san ɔ sanngan, nán ma e se kɛ nian n yo sɛ bisa kɛ Anannganman i wan sɛ. Ɔ se kɛ yo ɔ nin wɔ be o nun na ɔ su kpɔciman wɔ. Yɛ a bu i sɔ angunndan. A bu i sɔ angunndan. Ɔ bo yɛ a lafi Zezi su. Sran be wanndi wanndi be sin yɛ nyo sɛ yɛ he yɛ nyo sɛ yɛ yo kɛ ɔli kɔe na e wanndi wanndi nga e wanndi wanndi sin lɛ ŋɔlɛ o se tiɛ ma e ko kotoma Ɲanmiɛn ɲrun se ma kɛ Anannganman ɔ wan sɛ n yo sɛ ɔ ndɛ i wan sɛ. Ɔ kun ndɛ nga Ɲanmiɛn kannin'n o Ɲanmiɛn ndɛ nun maan e ya kanngan. Ɔ seli Eli kɛ Sarɛpta lɔ angboti bla kun yɛ w'a sunman i kɛ ɔ man i like diwa. Yɛ kɛ Eli w'a wun angboti bla sɔ'n, Eli ɔ su sumɛn i sin seman kɛ Anannganman nian angboti bla yɛn yɛ ɔwɛ yɛ ɔ lɛman like diwa ɔ kusu man yɛ ɔ man mi like diwa yɛ nga ɔwɛ yɛ e nye nye sɛ. Eli a kan sɔ dɛ. Nian nga Ɲanmiɛn kannin'n i su yɛ n jran. Ɔ kusu man nga Ɲanmiɛn kan kle wɔ jran su. E bɔ e nin Zezi y'a kaci sran wunmuan'n, ndɛ nga Zezi Ɲanmiɛn ndɛ'n kan i su yɛ e jran yɛ e nguan nun'n niɔn. Nán nga mɔ i mata nun ndɛ, nán nga sran be kan, nɛ́n i sɔ ndɛ ni yɛ e fa trɛ ɔ o ya ŋlɛ nun. Ɲanmiɛn i ndɛ yɛ ɔ o ya ŋlɛ nun, yɛ i su yɛ e jran, yɛ i su yɛ e nanti ɔ, yɛ Ɲanmiɛn ndɛ'n su yɛ e lafi su kɛ nga Ɲanmiɛn kannin'n kan san kɛ ɔ yo sɔ. Ɔ man yo kɛ e fa kanngan Ɲanmiɛn ndɛ i sɔ'n, fata kɛ e si kɛ Ɲanmiɛn wá kɛn i ndɛ kun'n, ɔ su kaciman. I ti yɛ maan kɛ e y'a kanngan e kɔ ɲrun'n, Eli ɔ ese ɔ ese siɛn mɔ bla yi wa like diwa na sɔnman kanga mɔ we sanu ɔ nin i wa be like diwa le kun le like diwa kɛ be ko tɔn mɔ b'a di lɛ ɲin wa jue yɛ Eli ye nya kpanwun ni siɛn nzue bla yi wa kwla fa nzue fa ba sakɛ kpanwunfuɛ be wa nian lɛ asa kusu man sanmlɛn kanga o lɛ ɔ juman. Eli ɔ ye sɛ man e bu angunndan. Ɔ kun sɛ mi di so ayima e y'a bo e bo ekun e y'a fa kɔ e ɲrun kanga mɔ e y'a jran wafa ndɛ ng'ɔ wɛn mɔ e si kɛ Ɲanmiɛn ndɛ'n kɔ ko kan ɔ nin like nga mɔ e wun be mu be kwla ɔ ti kɛ be kɔman lika wlɛ. Ɲanmiɛn waan Eli Sarɛpta angboti bla yɛ wa mɛn like diwa angboti bla kusu man yan like diwa ɔ niman lɛ nga o lɛ ɔ juman sanke awe nɛ wa tɔ be so. Anannganman wa seman kɛ awe ya ko kun Eli dɛ wa sɛ sɔ. I wan bla angboti bla ɔ mɛn like diwa angboti bla kusu man yan la like diwa i sɔ yɛ o man wa ma i si sɔ. Nga Ɲanmiɛn ndɛ'n kan ɔ nin nga e mantan nun ɔ ti akun. Ɔ fata kɛ e fa e awlɛn wla Ɲanmiɛn ndɛ'n su na e lafi su. Ɔ kun Ɲanmiɛn b'ɔ dɛ like kwlaa ɔ wa yo man e man e srɛ Ɲanmiɛn. Anannganman e dɔ wa se e yɔ mo ɔ bɔ ɛ ɔ ti min ɔ wo e su mɔ a uka e mɔ ya kan Ɲanmiɛn ndɛ ng'ɔ wɛ ɔ sa m'ɔ ti sa mɔ ɛ ɔ ye like dandan mun ɔ ti atrɛ sa yo man ɔ sa m'ɔ le tinmin ɔ tran ɔ fa ɔ fɔfua e su ɔ kun tike anuan mun fa man e man e suralɛ yɛ e juejue yo man andɛ aliɛ nga wa tiɲɛ man e kwla di aklunjuɛ man e nya fɔundi e mi Jésus dunman i nun man ɔ yo sɔ.